Tunniplaani vaatamiseks tuleb esmalt sisse logida. Õppija näeb oma tunniplaani kohe menüüs ja õpetaja näeb oma tunniplaani, kui ta avab tunniplaani sündmused ning siit vaatab oma tunniplaani. Tunniplaani vaatamisel tuleb kerida edasi tagasi nädala kaupa. Hetkel kuude kaupa tunniplaani vaatamine ei ole veel võimalik. Tunniplaanis on erinevad tunnid tähistatud erinevate värvidega. Värvide tähenduse leiab tunniplaani alt servast, kus on näha, mis värv vastab millisele tööliigile. Näiteks e-õpe või praktiline töö või üksiksündmus. Tunniplaani juurest leiab 2 linki. Esimene neist on tunniplaani ees, tunniplaani kohal ja selle lingi abil on võimalik inimesel, õpetajal või õpilasel teha nii, et tema järjehoidjates on link tunniplaanile ilma sisse logimiseta. Selleks tuleb kopeerida see link või avada see link uuel lehel ja seejärel lisada järjehoidja. Siia sisestada, millega on tegemist ja aadressiks panna kopeeritud aadress. Nüüd tekib järjehoidja ja kui inimene ei ole ka sisse loginud, saab siin klõpsates kohe juurde oma tunniplaanile. Kui järjehoidjate ribaleha ei ole, siis tuleb see kuvada, näiteks Chrome'il toimub siis see klõpsates Show Bookmark Bar ja saab kasutada järjehoidjaid. Teine võimalus on kasutada tunniplaani linkimist isikliku kalendriga. Selleks tuleb võtta tunniplaani allosas olev link, kopeerida see ja minna oma kalendrisse. Google'i kalendris tuleb osa kalendris juurest valida plussmärgi alt, lisa ja siia leppida aadress. Nüüd lisades kalendri, mõne aja pärast tekib teie kalendrisse side tunniplaaniga tahvlis. Tuleb arvestada, et muutuste korral tahvlis tunniplaanis need ei pruugi kajastuda kohe. Näiteks Google'i kalendril on viide 8 tundi, mille järel ta käib ja kontrollib tahvlis tunniplaani. Outlookis on samuti võimalik tellida omale kalender. Outlooki nupuribal leiab plussmärgiga nupu, mille alt tuleb siis tellida kalender. Lisada kalender, valida valikutest From Internet ja link kalendrisse, anda kalendrile nimi ja pärast salvestamist tekib samuti Outlooki kalendrisse tahvlist tunniplaan.